Azul, azul, merḥba yes-wen, yes, yamma-nwen ɣer Kola. Kola ass-agi tuɣal-d ɣer-wen en forme. Donc, uɣaleɣ-d i wakken ad wen-d-swejdeɣ le gâteau i Ɛid. Donc, ass-agi kumaṣaɣ s les sablés, nniɣ-d bismillah, kumaṣaɣ s les sablés. Ncallah d les sablés ad ken-iɛeǧben. Kemmlet la vidéo, ur tettut ara s j'aime avant ad twalim la vidéo, i wakken akkagi ad iyi-yali le moral, wa wen-d-kemmleɣ les gâteaux nniḍen azekka, ncallah. أحلى سلام لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم عند كولا. كولا اليوم وجدت لكم، بديت بحلوة العيد، donc بديت ب les sablés. إن شاء الله عجبوكم. إلى عجبوكم تبعوا الوصفة حتى الأخير باش هكذا تشوفوا كامل أسرار نجاح les sablés، خاطرش كاين اللي ما ينجحوا لهمش. Donc كولا تقول لكم ما تنساونيش بال j'aime، ما تنساونيش ب les commentaires اللي يطلع لي le moral، باش هكذا غدوة إن شاء الله نجيب لكم حلوة جديدة وشابة ما شاء الله. Dagi tura neḥwaǧ, di la recette-nneɣ neḥwaǧ la margarine, dagi sxedmeɣ 250 grammes la margarine. Mais yella kra teḥwaǧem la quantité meqqren, donc doublit kan les mesures. Dagi la margarine-nwen ilaq ad tili di berra, ilaq ad tili tekksem-tt-id directement seg frigidaire. Wa teṭṭfem 120 ama 125 n sucre glace. Umbeɛd ad teṭṭfem une pincée de sel akked rebɛa tɣenǧayin n zzit, tlata ar rebɛa tɣenǧayin n zzit. Après tmilonjim yakk kullec, la margarine, sskeṛ-nni, zzit-nni, arma tefsi la margarine mliḥ. Umbeɛd ad tkemmlem les ingrédients-nni i yeqqimen. هنايا حبيبات قلبي، donc تحكموا la margarine، حكمت 250 غرام، 250 غرام margarine، زدت كاس سكر، 120، 120 إلى 150 غرام سكر، سكر مسحوق glace. Donc تزيدوا ثلاثة حتى أربعة مغارف تاع زيت المايدة. وهنايا النكهة، أنا نموت على الليمون، donc درت zeste الليمون، وانتوما ديروا النكهة اللي تحبوها. كاين اللي يدير la vanille، كاين اللي يدير، كل واحد كيفاش الذوق اللي تخيلوا في راسو يديرو. أنا تخيلت الليمون، درت zeste تاع الليمون، voilà. نميلونجيو كلش، من بعد نكملو المقادير الأخرى. Voilà, ma akka tettwalim dagi, rniɣ-as le zeste n citron parce que nekkini ttḥemmileɣ le citron. C'est pour ça i s-rniɣ le zeste n citron. Kunwi rret-as le goût i tebɣam, kul yiwen lbenna i yebɣa ad yečč yes les sablés-nni. Donc dagi winna ur yesɛi ara aṭas lmeɛna par rapport à les étapes-agi nniḍen. Donc le goût, xedmet ayen i wen-yehwan. Nsiyi kan nsekcem la margarine akked sskeṛ-nni irkelli très bien, ḥala ma yefsi akk akka ma akka tettwalim la margarine-nni. Ass-inna ad neṭṭef nnefs n lkas la maïzena. Ilaq ad tesɛeddim di teṣfayt, axaṭer des fois ikerres, donc mačči awen-d-teffeɣ la pâte-nwen teččur kulli d tiberztin, donc ilaq ad tesɛeddayem di teṣfayt. Ma akka tettwalim déjà nekkini han tkerres-iyi irkelli, ad tettṣubbu difficilement, c'est pour ça ur kkiseɣ ara l'étape-agi, i wakken ad twalim belli ilaq ad tesɛeddim di teṣfayt. Dagi sxedmeɣ, isem-is, sin ifuras n tmellalt akked tmellalt tekmel. Dagi ad twalim tamellalt-nni orange, axaṭer d tamellalt n tyaziḍt n tmurt, c'est pour ça i d-tettban d tazeggaɣt akken, axaṭer aṭas ay wehmen. Umbeɛd ad nxeyyeḍ akk les ingrédients-nni, timellayin-nni akked la margarine-nni. Mi nwala kecment akk tmellayin-nni, syenna ad nkemmel ayen nniḍen. Ki xelleḍt zzebda neɣ la margarine مع sucre glace, زدتلو نص كاس مايزينا، وزدتلو زوج، ثلاث حبات بيض، donc زوج صفار وحبة كاملة. ومن بعد بديت نخلط كلش حتى تتجانس ولا تدخل كل المكونات في بعضها. ومن بعد نزيد مغرفة صغيرة إلى راس مغرفة، ما نزيدوش، تاع levure chimique، تاع خميرة الحلوى، ونجمع bien sûr بالفارينة. Mi xeyḍeɣ très bien les ingrédients-nni, ad tuɣaleɣ ḥarama ad skemyeɣ les ingrédients-nni yeqqimen. Dagi ḥwaǧeɣ la levure chimique, rriɣ-as kan ixef n tɣenǧayt, ciṭṭaḥ kan, la levure chimique, xaṭer ma cuft akkenni ur d-tetteffeɣ ara cebḥet, ur tettdiformit. Donc rriɣ-as ciṭṭaḥ kan la levure chimique, u ad kemyeɣ ad s-rnuɣ lfarina ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, ḥarama tennejmaɛ la pâte-nneɣ. Dagi ad wen-d-fkeɣ sser la pâte n les sablés, ilaq ad tt-teǧǧem d tayqaqt cwiya, xaṭer ma teqqur-awen la pâte, ma tettarram akka la farine, donc ma tt-teǧǧem akken ad testeɛfu ciṭṭaḥ, ad tessew, ṣafi, ad wen-tettceqqiq akkelli, u ad tetteftutus. C'est pour ça ilaq ad tt-teǧǧem cwiya teyqeq deg-s, i wakken-nni ma tessew, ad d-tas swaswa, u ad wen-d-teffeɣ les sablés-nwen, ur ttcerriget ara, yerna ad teffeɣ-d lisse sufella. حبيباتي، هنايا كي تجمعوها بالفارينة، ما تديرولهاش بزاف الفارينة، ما لازمش تكون، كيفاش نقولوا، قاسحة. هذه هي الكلمة اللي لقيتها بالعربية، سمحولي. Donc لازم تكون طرية بزاف، خاطرش كي تتشرب هذيك الفارينة ما تولي عجينة normale. خاطرش لو كان تديروها قاسحة، كي تتشرب الفارينة، كي تبداو توجدوا les sablés تاعكم تتفتت. Donc تتفتت لكم العجينة وما تقدروش تتحكموا فيها. بهذه الطريقة تديروا الفارينة غير بشوية وتجمعوها طرية بزاف، ومن بعد خلوها ترتاح شوية، ومن بعد بداو شكلوا les sablés تاعكم. Attan la pâte-nneɣ amek i ilaq ad tt-nṣewṣi, ilaq ad tili d tayqaqt mliḥ, i wakken-nni ad tishil i lxedma. Après ad tt-nerr s asacي u ad tt-neǧǧ ad testaɛfu cwiya. حبيباتي، هكذا لازم تكون العجينة تاعكم، لازم تكون طرية بزاف، وتحطوها في الساشي وتخلوها ترتاح باش توجدوا les sablés تاعكم. هاي لك العجينة واجدة، أنا حطيتها ارتاحت 10 دقايق، والعجينة جات شابة وتاخذ الطوع كيفاش يقولوا. Donc نخدم بيها facilement وما تتشققش وتتسرح بالخف. Donc هذا هنايا كنصيحة، حطوا sachet، خدموها على ال sachet باش هكذا ترفدوا les sablés تاعكم بسهولة. Attan la pâte-inu mi testaɛfa, teffeɣ-d ack-itt, yernu testaɛfa ara aṭas, genre cwiya kan makken kan ad thegga, prépariɣ-d les moules, kul ḥwayeǧ xedmeɣ, uɣaleɣ-d ɣur-s, ufiɣ-tt-id normal, ad tleḥḥu normal, la tettaɣaway. Donc attan amek i d-teffeɣ. Dagi ad wen-d-iniɣ, ad wen-fkeɣ un conseil, xemmet asacي, am akka tettwalim dagi, ha neddmeɣ-d asacي, parce que teyseq ɣef le plan de travail, pour éviter teyseq-nni, sxemmet asacي i wakken ad tt-id-tekksem facilement. Ma d les moules, sxemmet les moules i wen-yehwan, kul yiwen la forme yebɣa, neɣ le motif yebɣa. Donc, kemmlet la vidéo, ncallah teɛǧeb-iken, ncallah lliɣ xfifa fell-awen. Dagi tura mi t-kfiɣ irkelli, gezmeɣ-t, ad t-rreɣ ɣer lfur. Lfur ilaq ad s-tceɛlem s yaqi, s yaqi. Nekkini ceɛleɣ-as à 160. I wakken ad wen-d-tefk tteḥmira-nni yelhan sufella, akked ad d-tewwi teɛdilt akk sufella s wadda. Donc, hatin les sablés-inu amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d teftutus-d, ma ca Allah. Donc, amek i wen-d-nniɣ, bac ad wen-d-ffɣent les sablés-nwen wwant akken yelha, i ad sser dagi, ilaq ad tesneqsem i lfur maḍi maḍi. Xas ad wen-ṭṭfet afus deg usewwi, ad ɛeṭṭret cwiya, mais ad m-d-teffeɣ, ad teffɣem ɛla résultat yelhan, semmḥet-iyi. Donc, kemmlet la vidéo, iǧǧet ad yettnaṣfa ubrid, ncallah. I tettum kan s like, i tettum s les partages, i tettum s les commentaires. حبيباتي، هنايا نمدلكم السر ثاني باش يخرجوا لكم les sablés تاعكم هشاش و la couleur تاعهم شابة. Donc السر في هنايا لازم الفور تشعلولو، تنقصولو maximum. Donc انا شعلتو على 160 درجة. هاي ليك النتيجة اللي خرجت، خرجوا مقرمشين و même temps يذوبوا في الفم و même temps la couleur تاعهم شابة. انايا la caméra تاعي ما خرجتليش الصورة كيما نبغي، donc la couleur تاعهم grave شابة. نجوزو لتزيين les sablés تاعنا. هنايا التزيين كل واحد يزوق كيما يحب، كل واحد يزخرف، يزخرف كيما يحب. هنايا حكمت المعجون ونلصق les sablés تاعي، donc نمسح برك بال pinceau، ومن بعد نلصقهم، ومن بعد تبعوا la vidéo تشوفوا الديكور اللي دارتو كولا les sablés تاعها. Dagi tura nkumaṣi nsesxuk les sablés-nni-nneɣ s la confiture, nekkini sxedmeɣ la confiture l'abricot, kul yiwen acu yebɣa ad yessexdem ddikur, kul yiwen ad iddikur akken i s-yehwa, kul yiwen ad ifennan akken i s-yehwa. Nekkini fkiɣ-as un décor simple, u même temps yeffeɣ-d ack-it. Donc kemmlet la vidéo, ad twalim ddikur i s-tefka Kola i les sablés-ines. من بعد كي لصقت كامل les sablés، درت واسمو، الشوكولا البيضاء في حمام مائي، ذوبتها، ومن بعد بديت نزين بيها les sablés تاوعي. كاين اللي يستخدم الشوكولا كاكاو تاع السوداء وتاع الحليب، وانايا استخدمت البيضة وجالي ديكور شباب. شوفوا، نديرو خطوط رقيقة، ما نديروش بزاف باش هكذا ما تخرجش الكاطو بزاف مشارجية. Donc لازم تديرو خطوط كان متباعدة باش تجيكم صابلي تاعكم شابة. Dagi donc ad kemmleɣ l'étape nniḍen, ssefsiɣ-d ccikula tacebḥant di le bain-marie. Donc après bdiɣ xeddmeɣ kan akka les traits d irqaqen, ilaq ad tt-teccarjim, sinon ur d-teffeɣ tgaṭut-nwen, ur tesɛi ara sser. Akken qqaren toujours lḥaǧa, ḥaǧa simple i yelhan, wala lḥaǧa yakk yeččuren akked les décors yeččuren. Dagi ṭṭfeɣ la confiture-nni i d-yeggran, rriɣ-as cwiya le colorant, wakken ad s-fkeɣ la couleur tazeggaɣt, bdiɣ-as la couleur-nni orange i la confiture. Donc dagi fiḥel ma ruḥeɣ ad d-aɣeɣ la gelée, neɣ ad d-aɣeɣ, isem-is, lḥaǧa-nni rouge yettnuzun, ad décorer yes, ḍebbreɣ aqerru, rriɣ-as cwiya, isem-is, le colorant i la confiture, donc yeffeɣ-iyi-d la couleur ack-itt. Donc ad ɛemreɣ irkelli les trous-nni yellan di les sablés, wakken ad s-yefk ccbaḥa i les sablés-inu. هنايا حكمت la confiture اللي بقات تلصقت على les sablés، donc درت لها شوية colorant ولا ملون أحمر، ومن بعد خلطت، ومن بعد ملأت هذوك الفراغات ب la confiture وخرجت لي شابة. وهنايا نحكم الورقة الذهبية كإضافة باش يمد لي شكل شباب باش نزوق به les sablés تاعي. إن شاء الله التزيين عجبكم، تزيين بسيط وجميل. إن شاء الله نتوما تاني عجبكم. ديروا لي في التعليقات إلا عجبكم التزيين تاعي ولا لا لا. هنايا باش يخرج لي الصابلي تاعي بزاف شباب، donc حكمت les caissettes، حطيته في les caissettes ودرت له هذاك الدونتيل الابيض وحطيته في الداخل، وخرجت ما شاء الله، خرجت الله الله عروسه. ان شاء الله نتوما تاني عجبتكم، ان شاء الله تسيو la recette تاعي وتزوخوا بها، pourquoi pas. ثاني هي صابلي نسرسغاس le voile، تفغد ما شاء الله، تفغد اشكيت والله، تفغ اشكيت، تفغد يوك الصفة. ثوايا مشي طاح كان نشبح حتى نوض إلى حاجة، هادي فغ ما شاء الله. Donc عاد تفغد عروسة. ان شاء الله يدجم دي les commentaires ويديني ام كي تفغن les sablés ينو ايوا الساقية. Voilà. حبيبات قلبي، وصلت إلى ختام la vidéo. نقول لكم شكرا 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 لكامل اللي سقساو عليا، اللي قالوا لي كولا وعلاش ما راكيش تباني، سوسو، حياة، كاتي. ان شاء الله يا ربي كاين بزاف ان شاء الله. روتين ما ننساكش، يانيس يونس، نحبكم بزاف بزاف. شكرا على تشجيعاتكم، شكرا على دعمكم، شكرا على تعاليقكم الجميلة. نحبكم ونموت عليكم. Wwḍeɣ-d taggara la vidéo, wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad d-isteqsan ɣef Kola, i d-yennan acimi tɣabeḍ, wen-d-iniɣ Kola tuɣal-d, Kola ur as-tettuɣal ara ar deffir, Kola ad tqeddem ar zdat ncallah. Menni-t-iyi kan afud igerrzen. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit. À la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥ.